kadatayo ket di napay ammo. Di kaya tasawen di may parit nga aya. Uray di dananawaya ket awan di biyang danula ket di taagrag sakda. Ket no intay utuben ay dakkel abidot. Iti biyang tinamarswa ti langit ken daga. No agbasul ka ken kuana urayem ti panusa na panunutem kumati ibungana. Di basul nga ayan rumbeng ama rakrak taawan magana saang anaimbag uray nun nasakit ituram ti pait tadikan tuang ragsak iti basul na ayan. Ket no intay utuben ay dakkel abidot. Iti biyang tinamarswa ti langit ken daga. No agbasul ka ken kuana urayam ti panusa na panunutem kumati ibungana. Di basul nga ayat rumbeng ama rakrak taawan maganap saan anaimbag uray nun nasakit ituram ti pait tadikan tuang ragsak iti basul nga ayan tadikan tuang ragsak iti basul nga